Чуричев. Эндэ угаасаа амнагүй, үшөө өөрөө амна гээшэ. ковре А победу одержал Дымчик Дорж Томорбатов, Монголия.